Bila je jedan put jedna mala čurica. Mala, lipa čurica bila. I ona nije htjela nikako zaspati. Nikako. I kako nije zaspala, tako se oči sve više i više rasle. I na kraju je oči su je bile kao u žabe. Ovako. I nije ni zaspala ni drugu večer. I onda se oči još više i više rasle. Pa je oči bile kao šaka ovako. Dvije šake ovako bila. I onda i opet nije zaspala. Kako ona nije zaspala, nakon su oči sve više i veće bile. I jednu noć je njoj oko bilo kao cijela glava. I nije, i od onda nju niko nije htio pogledati. Ostra, zato što je oko bilo veće od glave. I dan danas ne zna se je li ona ikad zaspala. Niko... Ona je išla kući. Jesi tamo rodila? A nije kad niko nije htio ići vidjeti, jer ovako oko je imala, ko glavu od teleta čovjek je ovako oko je bilo. Niko tamo nije u tu kuću išla. Vrag zna što ona ila, što ona pila, jer ona dan danas živa. Samo zato što nije zaspala. Zato je oko ovako veliko naraslo veliko. A kapak, to koro lete, morala s ruka vući dole da bi zaspala. Nije mogla. Vrag zna što je danas s njom. Zato ti, Čičo, zato i ti okiće, pa izgleda da ti ne naraste oko.